Club Junta, building better Africa. 10 January 2025. Tikatere ndiye kuti tikutsetsereka tsopano, tikuchotsera. Muli ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Nkhoma. Amawi nonse ndikupatseni moni mchigawo chakummawa chino, pamenenso Yehova Mulungu wamakamu akumwamba, dzina lake ndi limenelo, watidzutsanso ndi moyo wamphamvu komanso wathanzi mu tsiku la lero. Ngakhale wena tsikuli lawaonekera molakwika, ena pano sali moyonso monga ife, ena ali mululu. Tiyeni tivomereze kuti ndi mmene dziko likukhalira tsopano masiku ano. Koma tichitenge chamwayi ife amene Mulungu watidzutsanso ndi moyo wamphamvu ndi kutisamalira. Timuyamike Mulungu subhanahu wa ta'ala, ala kuti zikomo kwambiri Atate Mulungu wamphamvu zonse. Ndimati ndipereke uthenga umene ukubwera mkati mwa foni yanga usiku ndi masana. Sindinagone usiku kulandira makho ochuluka kuchokera kwa Malawi. Pastor Shumba, tifunsireni mafunso, ndi mafunso opanda mayankho. Ine bwanji sabale inu mukukhala ndi mafunso opanda mayankho. Anthu andifunsa zimenezi ndi anthu akumachinga, anthu aja chitedze. Anthu andifunsa zimenezi ndi anthu akunsanje, aja chaka ndi chaka ndithu amayenera kuthandizidwa. Anthu andifunsa zimenezi ndi anthu akudowa, inenso kudabwa kuti zikukhala bwanji mpaka nakudowa. Anthu andifunsa zimenezi ndi anthu akusalima, inenso kumati akusalima kumene zakhala bwanji, chenje go ali kuti. Anthu andifunsa zimenezi ndi anthu akumzimba, ine kumati mzimba ndiye mpachimake kundifunsa funso ili. Funsa kumafunsa kuti apresidenti anatiuza kuti tikugulitsa chimanga matumba 3 kuti tigule fetereza. Ndiye pano mvula yagwa tsopano timayisowa ija ndipo tadzala chimangaso chamera bwino m'mindamu, china chapeonesa masamba 3, china masamba 2 chikumera. Komano nkhawa zathu nzonena kuti chimanga matumba 2 amanenedwa acha tilibe, chifukwa muja amayankhula His Excellency mujoti tizigulitsa chimanga nkuti ife titayamba kale kuyezesa bigiri imodzi. Ndipo panopa bigiri ili pa 16,000, ndiye tigula 16,000 kuti ifike bagi ndiye kuti ndi 50 chakuti 1,000. 50 chakuti 1,000 amene kuti ikwane mabagi awiri 100,000. Tigula fetereza inde titsira, koma nanga ife sitidzidya. Sukulu ndimene anatsegulira akusowaso mafizi a president, koma anaganiza kuyankhula mawu amene aja. Kodi chimangacho munthu ungagulitse ulibiretu chimangacho? Kodi amanena chifukwa choti iwowo zawo zili pabwino? Nanga funso lina likumabwera kuti nanga chithupsa amafinya chija phindu lake ndi liti? Poti amati chithupsa chapsinya zaka 2, chino ndi chaka cha nambala 5, akupsinyabe chithupsacho. Nanga zithupsa zakezo nzachani amapsinyazo? Ndizochoka mushuga wa 750 nkufika ma 3,000. Zithupsa amafinyazo nzachani? Nzochoka kumagula thumba 22,000 nkumafika 56,000. Kodi zithupsa amafinyazo nzachani? Anthu akubwesa mafunso. Kodi mafupa amene amaongolawo akufuna atiuze chani a president? Chifukwa ife chaka cha 2020
mene amapanga kampeni sanatiuze kuti akufuna atenge dzikoli ndipo afuna azafinye zithupsa, sanatiuze kuti afuna atenge dzikoli kuti azizaongola mafupa, sanatiuze zotezo. Ife amatiuza kuti mukangondivotera ine ndalama zapezeka kale, chimanga titsitsa, fertilizer titsitsa, mapasipoti titsitsa, madrivers license titsitsa, ndalama zilipo kale. Komanso anatiuza kuti kokatenga fertilizer kumene amapanga fertilizerko agwiyambirana kale, zonse zili lede ndipo akudziwako, angodikira voti yathu tikangoti tavota iwo nkukhala pa mpando. Wiki yomwe angolumbiralo akubwesa kuno fertilizer. Kodi fertilizer wake ankanena chitsupsyacho? Apresident tumafunso ndikulandira ine ndi amenewo. Ndiye ine ndalephera kuyankha anthu aja. Mafunso andichulukira, mafunso akundiopsa, makamaka chikundiopsa ine ndi zithupsa zija, makamaka chandiopsa ine ndi mafupa aja mwatchula aja. Ndiye anthutu akunena zambiri kuti mafupawo akunena achani, kapena mafupa ake akuongolawo ndi aja akuchikangawa, kapena mwina tiyembekezere timva zabwino kuti anthu kuchikangawa aja 9 aja tsopano mafupa awo anapindikapindika yatimaona muzithunzi aja aongokano, konako timva kuti anthu aja ayambano kuyenda abwera. Ifetu tikulirabe mpaka lero anthu aja akanabwera tikanaona mtendere ndi chimwemwe tikanakhala nazo. Ndipo ife tingofuna titangomona Chilima atabweranso akuyankhula mawu oti nthawi viva Malawi viva, osaopa osatopa osafoka. Atangoyankhula mawu amenewo Chilima ife nkumamuona, ife mavoti migolo kwa pasatu achakwera. Ndi zimene anthu akundiuza ine mafoni mundikuzunzika ine kuyankha. Chonde apule tatiyankheni mafunso amba kufika pomwe ndiopsa kuti ine ndiyankha chani, chifukwa ine ndakhala mdziko muno zaka 56 chibadwire, sindamve kulira kuti dziko lili mafupa, ndiye mafupa anakhota, ndiye kukusowa munthu wongola. Inu mpaka kusinina nokha kuti ndinu dokotala, zona adi anthu amanati ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, kuti udokotala wake ndiwongola mafupa a dziko. Sono dziko tundefe zoti limakhala ndi mafupa, tamvera inu. Ndiye tifuna timvesese kuti manena mafupa a dziko kapena mafupa a anthu, chifukwa anthu akuyipherezera molakwika. Ndiye na apule sindifuna zolakwa, ndisaname ineyo kulakwa sindifuna. Anthu afuna ndilakwise ine chifukwa nkhani angoti mafupa ache kuchikangawa, mafupa ache kuchikangawa. Sono ine ndinapitako tu kuchikangawa kuchapule sinapezeko mafupa. Mwina ndi amene munatolera na amene mukuongolawo, nanga apule mafupa mukuongolera kuti, kapena mukuongolera muchi black box, kapena ati afuse akunkuyu mwina kapena kalampa yake kalampa yongolera, kapena ili mu black box akunkuyu paja mati mukusunga ndinu black box. Tatiuzani anthu andi ayankhe ine, mafunso akundichulukira ndikusowa choyankha ine ndati sindifuna kupalamula, ndingofuna chokhacho chimene anthu akuchiyankhulacho. Mafunso awo ayankhidwe, anthu nzambizi kuwavuta, akusokonekera anthu kuti ndi akufusa kapena apule anangona atayankhula koma zikuyenda apule, kapena akumaganiza kwambiri, mafunso akumabwera ambiri, kapena akuganiza kwambiri. Inetu ndikusowa mayankho, mafunso sewa yankho lake ndinuyo. Chonde tatiyankheni, chonde mwina aputa amene amakuyankhulirani ndi akunkuyu, tiapemphe akunkuyu atiyankhulire. Mwina ndiyimbe foni. Halo Amoze. Ineso ndine Moses ineyo, chabe ngoli ine ndine Moses Shumba, inu ndi Moses kunkuyu. Muli bwanji anemu? Ineso ndili bwino. Mwati banja kunkuyu? Mutu wanu atani?
Aya. Iya bro. Mutu anu atadinuyo. Iya inetu ndine mafuso amene anthu ambiri akumandolera winbox ena akumata poti kunkuyu ndi anemu anu amoze inunso amoze mwina mukudziwana tatifuseni mafuso amene akuti tiafikire apresident zitivuta anthu afuna adziwe kuti apresident ananena kuti anthu akuti azigulisa matumba awiri kenako akagule thumba limodzi la fetereza ndi anthu akufunsawo ndoni aja amadya chitezi aja. Ehe nthawi ija anapita atanena kuti amveka kuti kumachinga anthu akudya chiteze apule ndi mene amanyamukano kumapita kunja. Mwakumbukira nthameja anakakhalako wiki ndi masiku ena awiri eya anthu ake ndi ameja akumachinga. Kokani kwa chikwewo kandi kuti ukumachinga kumbali imeneyoyo eya nde apule atabwera titamva apule akubwera mata teo basi tote aenda sit ready kupita kumene kuja kuti mwina akapasi anthu thandizo pamene tinamva kuti ayi apule apanga divert akuti apita kuona ng'ombe ku chikwawa. Mukumbukiredi munasagana nawo senuyo koma munakumbusa kuti anthu akudya chiteze uku mwina munga munthu wamkulu mwina amachulukiridwa. Oho ndese zidakhale bwinoto anakana kuti apiteko bwanji nanga akuti bwanji makamaka. Okay chabwino pali mafuso ena amene munakumandivuta chabwino izozo tizisiye zafetereza nanga si anthu anena kuti iwo amadya chiteze that means analibe poti angagwire kuti angakuse kupeza matumba awiri ndi ukagula ndi anthu akuti adzala. Anthu adzala fetereza sakulandira wa IP ujaso sakupezeka sindiziwa akawale mumayankhwana mundifoni yawo akawale mwina munditumizire ndingwafusa fa akawale ndamene amakonza zimenezi. Nanga tikayimbiyaso Sulemani kuti mwina akapange cheki fetereza kuje ndi kuja ku warehouse amusumiraso agotani pachasachiraso kumwe atusa unyumba amalamulo ndi ife zimatikhudza ndi mwina tingwayimbira akawale omwewo. Chabwino sakuyankhaso nawo akawale koma nduna zachezi bwanji koma inuyo. Okay amoze ujeni anthu akufunsa kuti kodi apule amanena zoti akuongola amafinya zithupsa akuongolaso mafupa ndi akuti mafupa ake ati komanso zithupsa zake zitizo sizinathe kufinyikazo chifukwa anthu akulirabe kuti mwina zikhala bwanji nanga simavota kuti ayandikiranso. Chabwino chithupsacho chimapezeka boma liti chithupsacho kapena ndinali zithupsazo maboma onse 28 ndi maboma 28 zaka 4 sanamalize kupsinyako kodi amati zimatupira pati. Nde mafupa aja aongolongola anapita nawo ku BTQ akapena amaongola okha ali pajayo ndi adokotalaso dokota nde sanaongoke aongoka pa 16 patikangovota kenakono amba nokuyenda anthu kodi chimene chimakhala ndi mafupa ndi munthu kapena nyama anali mafupa anthu kapena nyama. Ndi sanayankhule bwino kuti anthu nde anthu nde akuganiza mola akuyika nde zimene zizikhala mwina apange reverse mwina statement yawo ija. Anene muno fa anthu fetu timamva mosiyana. Nde chabwino
okay basi mina chifasize kumveka so zimene mukuyankhula atu amozeru mkhangatiso pachamwena kuti mndu anusukugwira ndiye ndikukumvesani zimene mukuyankha apa zayi ndithu oti anthu uso sitingathe kuwauza. Okay amoze tiyankhulana. Amalawi ndimayesesa kuti mwina ndipeze mayankho koma pepani zandivuta ineso anthu amene ndikukumana nawo kuti ndiafunse amene akudziwa bwinobwino kumene kumaongolera mafupa awo zimene akuyankha zambwerera black box ija kuti so sikupezeka kaya yapitanso kuti kaya pajama tili ku State House ndiye yasowakonso. Ndiye ine zikundivuta kwambiri kuti ndiyankhe mafunso anu Amalawi, koma ineyo mwina mongokuthandizani Amalawi ndikungonena kuti pa 16 September pano tisazavoterere chisoni. Chisoni chidaphesa nkhwali. Ndithu zotiso wina nene kuti ayi ndimaongola mafupa ndimaphulisa zinthu pya ndiye chaka chicheni temu yachiwiri ndimene mutasangalale mukafika nokukena kuja sindikuzikhulupirira chifukwa oyimba wina anayimba wayimba mokweza atu kuyimba nyamata amene wachi alubino wayimba akunena anafusa mafuso mu nyimbo yaje kuti kapena chombo cha sochera bwanji mpaka pano sichinafike kukenani kapena chamira nde mayankho sanayankhidwe nyamata amene mpaka lefa nimacheza naye. Takhala tikumana kubangwe kumene ankapangisa chisale nsonkhano tinakumana naye kuujenu ku Blue Night so anamwitanaso takayimbe ndinakumana naye so ndinacheza naye ku Golden Peacock ya ku Blantyre tinakumanaso kusonkhano ujenu kusonkhano uku inde uku kumene timapangisa msonkhano uku sana yankhebe zanzati sinayankhidwe mafunso aja ndi mafunso kuti kapena chombochi chasokonekera kapena chamina paja munati tipita ku Kenani tikafika koma ngati Kenaniyo ndi ameneyi mmene tikumuoneramo nde bora tingobweranso ku Igupto konkuja nde ife tudaba kuti nthawi ya ana Israeli tisanabwereso ku Igupto chifukwa mpaka nakafika ndithu ku Kenani anaoloka nyanja yofira nde ifeyo chatitchinga ndi chani kapena nkhani inavuta ndi amafupayo. Amalawi ndifane kutsimikizireni palibepo zonamizidwa apa, palibe zomayankhula ngati mpulumusi, palibepo zomayankhula ngati mbusa, palibepo zomayankhula ngati munthu womvesa chisoni lero pamene tikudziwa kuti kumene tikupita kukamezedwa sopano apa pano amangotionesa koma tikamezedwa amoyo. Tisapange mistake kupereka vote yathu ku chipani cha ng'ona, kupereka vote yathu kwa Lazarus Makikafe Chakwera. Walephera taona munthu umamuyesa umamuona nde ukamuyesa amanena kuti ulidele nkulinga wotayenda naye zaka 4.5 sopano palibe chachitikapo kuposa mavuto. Amalawi ambiri amwalira ndi njala tinene zona, Amalawi ambiri amwalira mzipatala chifukwa chosowa mankhwala tinene zona, Amalawi ambiri amwalira chifukwa cha zinthu zosiyanasiyana zimene sitingazifotokoze ndinu mboni kwinako mupitiriza nokha. Ine ndikungokuwunikirani zikhale kwa inu kupereka zinthu ziwiri izi pamaso pano: moyo ndi imfa, temberero ndi daliso. Ine ndikanakonda anthu mukanasankha moyo, ndikanakonda anthu mukanasankha daliso, koma zili ndinu kusankha imfa, zili ndinu kusankha temberero, koma tapereka zinthu ziwiri izi ndipo mukuziona. Imfayo mukuiona, temberero mukuliona, daliso mukuona, moyo mukuona. It's up to you now to have a choice for these two. Ambuye akudaliseni. Mawa bwino. Munali ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Nankoma. Club Junta, building better Africa.